Merci à la Fondation Katakusinu de nous avoir hébergés ce soir et de nous avoir invités. Je voudrais d'abord nous présenter. Nous, c'est le comité En Marche Acropole, c'est-à-dire le comité du mouvement d'Emmanuel Macron, ici dans l'Attique. J'ai donc l'honneur de présenter ici ce comité et nous vous avons invité pour parler aux Français de la part des Grecs et donc de leur demander en fait, si possible, de nous soutenir. Je vous remercie. Je suis Théodore Fortsakis, l'ancien recteur de l'Université d'Athènes et actuellement membre du Parlement. J'appartiens à l'opposition actuelle grecque, donc je ne suis pas exactement du même bord qu'Emmanuel Macron, mais je crois qu'aujourd'hui, il est plus nécessaire que jamais d'appuyer sa candidature, d'abord pour éviter évidemment l'élection de son opposé et ensuite de son concurrent, et ensuite pour appuyer les forces du progrès en France et éviter toute forme de laïcisme. J'espère que l'élection d'Emmanuel Macron sera positive pour la France d'abord, pour l'Europe et évidemment pour la Grèce. Donc j'appelle pour appuyer cette candidature de manière très forte aujourd'hui. Si vous voulez vous présenter. Oui, je m'appelle Xenia Lambropoulos, je suis présidente de la fondation familiale philanthropique Lambropoulos Foundation Dimitri et Blanche. D'après que j'ai lu sur Emmanuel Macron, qu'il croit beaucoup à l'unité de l'Europe. Et ça coïncide beaucoup à ce que je crois et aussi ce que monsieur a dit, qu'il est aussi contre pour donner aussi la majorité à une partie et pas à Madame Le Pen. Et en plus, je crois que ses idées sur l'Europe va aider et la France et la Grèce. Et la Grèce est maintenant à sa crise avec Macron va être vraiment bénéficié. Voilà. Σε αυτή την τόσο κρίσιμη περίσταση για τη Γαλλία και για την Ευρώπη ολόκληρη, για τον κόσμο, νομίζω ότι πρέπει να απευθυνθώ στα θύματα της παγκοσμιοποίησης, στους ανθρώπους οι οποίοι αισθάνονται ότι η ζωή τους αλλάζει επιταχύρω κάθε μέρα που περνάει και οι οποίοι μπαίνουν στον πειρασμό να υποστηρίξουν ακόμα και την κυρία Λεπέν. Αυτό το οποίο ως Έλληνας έχω να του μεταφέρω μετά λόγου γνώσεως, τόσο από την απότερη εμπειρία την ελληνική, όσο και από την πολύ πρόσφατη, είναι ότι η μυσαλλοδοξία, το κλείσιμο στον εαυτό μας και στα εθνικά σύνορα, η εσωστρέφεια, η ανάγκη, η οποία ψυχολογικά δικαιολογείται απολύτως, να βρεις έναν εχθρό και να τον καταδιώξεις θεωρώντας ότι άμα επικρατείς αυτού του εχθρού, τον οποίο στην πραγματικότητα τον έχουν κατασκευάσει για σένα, θα λύσει τα προβλήματά σου, όλα αυτά δεν αποτελούν λύση. Σε κάθε περίπτωση και με τα κοινωνικά δίκαια να διεκδικούνται και με τους αγώνες τους κοινωνικούς για μια καλύτερη ζωή για όλους τους ανθρώπους να συνεχίζονται αμύωτοι, η λύση είναι μέσα στην Ευρώπη, είναι σε μια ανοιχτή κοινωνία, είναι σε μια κοινωνία χωρίς μυσαλλοδοξία, χωρίς ρατσισμό, χωρίς αποκλεισμούς. Και αυτή τη λύση σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να την προσφέρει ως πρόεδρος της Γαλλίας η κυρία Λεπέν. Άρα είναι μονόδρομος η υπερψήφιση του κυρίου Μακρόν. Ευχαριστώ. Μίλτος Κύρκος, ευρωβουλευτής με το ποτάμι, μέλος της ομάδας Σοσιαλιστών και Δημοκρατών. Εγώ δεν θα ψήφιζα εναντίον της Madame Le Pen, παρότι χθες μας έδειξε ότι είναι αυτό ακριβώς που ξέρουμε, ένα κύμβαλο αλλαλάζων που λέμε στα ελληνικά, πολύ φασαρία αλλά καθόλου προτάσεις, ακόμα και στη δική της ατζέντα. Εγώ θα ψηφίσω Μακρόν, έστω και από μακριά. Όχι όμως μόνο για τη Γαλλία, θα ψηφίσω και για την Ελλάδα Μακρόν, γιατί οι λύσεις που προτείνει για την Ευρώπη, το ότι έκατσε και δούλεψε το θέμα Ευρώπη και το πρότεινε μια στιγμή που η ευρωπαϊκή ατζέντα είναι αρκετά χαμηλά, υποτίθεται στις εθνικές εκλογές, εμένα με έκανε περήφανο. Και πραγματικά τον ψηφίζω για την Ελλάδα, γιατί αυτό που χρειαζόμαστε και από τη Γαλλία και από τις άλλες χώρες είναι ευρωπαϊστές οι οποίοι
δεν θα μείνουν πίσω, οι οποίοι δεν διστάζουν να σπρώξουν τα πράγματα σε μία σύγκρουση, να σπρώξουμε προς τα μπρος. Γιατί αυτή είναι η μόνη λύση για την Ήπειρό μας. Ευχαριστώ. Mon nom est Dimitrakos, je suis grec, mais j'ai vécu en France. Je suis professeur émérite de philosophie ici à l'Université d'Athènes. Moi aussi, je voudrais me joindre à mes autres compatriotes grecs qui sont pour Macron. Enfin, moi, je suis même du même bord en tant que libéral. J'ai vu le débat hier, j'ai trouvé la performance de Le Pen assez pitoyable. Enfin, elle a fait le monde aujourd'hui, il a repéré 19 intox qu'elle a utilisé contre lui. Mais enfin, je voudrais dire une chose que moi j'ai l'impression qui est pertinente pour la Grèce et pour l'Europe tout entière. Ce que Macron a pu faire, a su faire, et je trouve ça formidable, c'est que dans cette vague populiste qui déferle l'Europe, et peut-être le monde aussi, en Amérique, il a pu, j'ai l'impression tout au moins, il a pu retourner cette vague de populisme, utiliser le moment, enfin le dynamisme, l'élan contre le populisme, car il se présente non pas comme une force qui divise, mais comme une force qui unit, et c'est ce justement dont l'Europe en ce moment a besoin, et surtout ici en Grèce, c'est-à-dire avoir une force politique ou une union de forces politiques qui pourront faire face au populisme, soit de droite, soit de gauche, soit les deux ensemble. Et je crois que ça, c'est dans cette optique, ce que Macron offre est un modèle qui peut servir la Grèce ainsi que d'autres pays européens. Je vous remercie. Je m'appelle Athanase Chimonas, je suis écrivain. J'ai fait mes études de lettres modernes à Strasbourg pendant les années 90. Et j'espère que ce dimanche, vous allez prendre une décision qui permettra à des gens comme moi, à des étudiants étrangers, à des immigrés, à des amis de la France, de continuer à venir à Strasbourg, à Paris, à Marseille, pour contribuer aux valeurs symboles françaises, c'est-à-dire égalité, liberté, fraternité. Merci. Votez Macron. Λέγομαι Κίμωνας Κοτζιάς. Είμαι Έλληνας ψηφοφόρος. Είμαι ενεργός πολίτης αυτής της χώρας. Και θεωρώ και πιστεύω ακράδαντα ότι με όλα τα παραδείγματα τα οποία έχουμε πάρει στην Ευρώπη γύρω μας και στην Ελλάδα φυσικά, είναι και αποτελεί μονόδρομο η νίκη και ο ψήφος των Μακρόν. Διαφορετικά δεν θα κερδίσουν οι δημοκρατικές δυνάμεις στη χώρα και στην Ευρώπη. Θέλει να τις υποστηρίξουμε. Εύχομαι καλή τύχη και πιστεύω στη νίκη του Μακρόν. Je m'appelle Athanasios Οικονομόπουλος, je suis ingénieur. La présence du Front National pour une deuxième fois au deuxième tour de l'élection présidentielle en France soulève de l'inquiétude pour l'avenir de l'Europe. Même si Madame Le Pen est vaincue dimanche, comme les sondages indiquent, le fait qu'elle bénéficie d'un soutien de 40% de la population et de la société française sonne l'alarme pour ce qui peut se passer dans 5 ans si Macron ne parvient pas à donner des solutions crédibles et efficaces aux problèmes qui se posent aujourd'hui, notamment ceux du chômage et de l'immigration. Quant aux conséquences de l'élection Macron en Grèce, moi je souhaite et j'espère qu'il fera pas la même politique que Hollande et Moscovici qui ont soutenu le gouvernement Tsipras dans une politique qui a cherché à tout prix éviter les réformes, éviter à rendre un dynamisme à l'économie grecque. En conclusion, je souhaite que Macron soit élu et qu'il tienne ses promesses.
et bonne chance aux Français et à la France. Je m'appelle Irène Galanou, je suis médecin et je vais vous lire un texte du professeur de philosophie Anna Kelesidou. C'est un texte en grec. Elle prend part pour Macron en le considérant avoir les valeurs grecques, comme vous allez voir. Η Γαλλία που εγώ αγάπησα, λέει η κυρία Κελεσίδου, η Γαλλία των φιλοσόφων καθηγητών μου, Henri Joly και Jacques Jalabert, είναι η Γαλλία της ελληνοπρέπειας, ως δημοκρατίας, αξιοκρατίας, οικειοπραγίας, δικαιοσύνης και αλληλεγγύης. Επειδή σε αυτή τη Γαλλία των ορθοφρονούντων, σύμβολο και πραγμάτωση ιδεών και ήθους, είναι διαπιστευμένος ο Μακρόν και προκειμένου η γενιά των παιδιών μου και των παιδιών τους να συνεχίσει να είναι και γαλλόφρονη, όσο εγώ συντάσσομαι ολόψυχα με αυτόν. Άννα Κελεσίδου. Georges Kyriakopoulos, camarade français, vous êtes devant une réalité qui n'est pas facile. C'est évident, parce que la crise dans le monde, la crise en France, la crise en Europe, elle est très lourde. Et elle fait appel à la présence d'hommes ou de femmes valeureux pour mettre en valeur toutes les qualités de nos pays, toutes les qualités de l'Europe. Je pense que vous avez un bon choix. Vous avez un homme sérieux, intelligent, cultivé, qui a su mener sa campagne jusqu'à maintenant avec sagesse et une mesure du politique sans avoir d'excès. C'est méritoire tout de même. Nous, en dehors de la France, ou même ceux parmi nous qui ont été en France et qui ont suivi de près cet homme, nous avons apprécié sa façon d'agir et son discours modéré. Vous avez un homme de qualité qui, j'espère, deviendra un grand homme français, mais en même temps un grand homme européen. Nous traversons une période, effectivement, qui pour la France et pour l'Europe, elle demande un personnage central. Je pense que M. Macron représente ce personnage. Un personnage qui nous donne l'espoir et la volonté de vivre en Europe, de travailler en Europe, son avenir, notre présent et l'avenir des générations qui vont venir. Alors, bon courage. Dimanche, c'est très près. Prenez la décision. Ne restez pas passif. Ne restez pas indifférent. Allez-y voter. La France, l'Europe, la Grèce, nous ici à Athènes, nous avons besoin de votre vote. Je vous remercie. Είμαι μηχανικός και εγώ. Δεν είμαι προετοιμασμένος, θα μιλήσω από ψυχής. Εκείνο εκεί το οποίο θέλω να πω είναι σαφέστατα όλος ο κόσμος είναι υπέρ του Μακρόν. Εγώ και ως μηχανικός έχω βρει και ένα τρόπο να μετρήσω την επιτυχία του και εύχομαι το ποσοστό προς την Λεπέ να μειώνεται από τον πρώτο γιόλο μήνα της θητείας του Μακρόν. Ευχαριστώ πολύ. Bon, je m'appelle Dimitri Makeridis. Hier soir, on a vu la querelle entre Macron et Le Pen. Et on s'est rendu compte que dans le langage de l'extrême droite, il n'y a pas de contenu, il n'y a pas de logique parfois. Mais de l'autre côté, ce qui est évident trois jours avant les élections, c'est qu'en Europe, les partis et les membres de l'extrême gauche, même de la gauche parfois, ils sont prêts à voter pour l'extrême droite. Ça, c'est quelque chose de très dangereux pour l'Europe, pour l'Union européenne. Et si Le Pen va gagner, la structure européenne qu'on a eue après la Deuxième Guerre mondiale va changer, va être bouleversée. Et dans ce cas-là, il faut penser surtout d'abord les Français, pas nous les Grecs ou les autres Européens, que sans la présence de la France, l'Europe n'a jamais avancé jusqu'à maintenant.
Je vais finir par un dernier mot qui m'a été envoyé, on m'a demandé de vous lire ce soir, d'Irini Nikolopoulou. C'est en français, je peux donc le lire. Macron ou Le Pen ? Macron sans aucun doute. Le souvenir d'un autre grand homme de la politique française me visite sans cesse les derniers jours. Grâce à lui, grâce à sa force tranquille, je suis devenue une journaliste francophone et francophile. Et surtout, c'était grâce aux origines fort démocratiques des médias français que j'ai pu tout au long de ma carrière être capable et de ne pas avoir besoin de sources d'informations one-sided anglo-saxonnes. Cela faisait une différence énorme. Merci à la France et merci à ces hommes et femmes français qui m'ont inspiré à ne pas faire la queue de la désinformation. Macron est la nouvelle force dynamique dont notre époque a besoin. Quel dommage pour le monde entier de suivre à bout de souffle, dans le pays qui a forgé le dialogue et les droits de l'homme, de négocier précisément ces droits en écoutant une femme qui suit son père, est son père et veut dominer par la peur. J'ai vécu, chers amis français, le pouvoir de vos acquis en ce qui concerne l'esprit indépendant, la démocratie et les valeurs universelles. Ce sont vous les inventeurs, c'est vous. Ne les perdez pas et ne l'oubliez pas. Votez donc pour Macron afin de renouveler tout ce que vous avez gagné au fil des ans et que vous avez le monde entier pour vous admirer. Récupérez l'élan perdu avec cet homme sincère et très charismatique. Je crois en lui. Je peux vraiment le regarder au fond des yeux sans avoir peur, sans avoir des cauchemars qui ont marqué les histoires de nos pays. C'est donc signé Irène Nikolopoulou, journaliste et blogueur. Bienvenue de la part du comité nouveau qui s'est créé ici, de l'Acropole, et nous avons voulu l'appeler Acropole avec un kappa, hein, histoire quand même de nous marquer. Ce mouvement, nous pensons qu'il est bon aussi pour la Grèce. Et c'est ce que nous voudrions ensuite, après l'élection, parce que maintenant nous ne doutons plus que Macron sera élu, nous voulons créer un groupe de toutes sortes de personnes, de la société civile essentiellement, pour donner l'élan nécessaire à la politique française sur la Grèce, avec des connaissances réelles du terrain. Donc nous ferons appel encore à vous, peut-être, dans des commissions un peu spécialisées, et nous essaierons de convoyer ces éléments, ces propositions à notre futur président, hein, qui, bien sûr, sera Emmanuel Macron. Vous serez les bienvenus pour nous aider dans cette tâche. Merci. C'est beaucoup de désobéissance.